Riyanti ndleve hi ku lowu i Nongonoko Buku Yiri. Muhumelerisi ku ri Armandinho Mhlanga. Vahleri i Bishopo Carlos Masuke na Bishopo Americo Hwati. Kasi amichinini hi ri na madisambitsi Nkuza Mkhambani. Hingo hite Avuxeni varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona tikweni ra Mozambique, tikweni ra Swazilandia, Afrika du Sul, Lesotho, Botswana, Zimbabwe, Malawi, Zambia. Vatirhisani kulorhi lava hi tirhisanaka navo eka mahungu lamanene ya ku tlhavukanyisela vayingiseti marito ya Xikwembu. Ingi avuxeni ya Dzaseji wa Sexta-feira wa nyamuntlha wo saseka swonghasi ka hweti ya Setembro ka 2022 na hi ku le ka n'wina hi tile le ka n'wina siku ra namuntlha hi Nongonoko wa Buku Yini na hi mukhomele nhloko wa mhaka leyi nge tihosi ta mfumo wa ka Juda. Tihosi ta mfumo wa ka Juda hi nhloko wa mhaka leyi nga mi khomele yona. Mitlhavukanyisi wa marito wa siku ra namuntlha ka Nongonoko wa siku ra namuntlha ina Bishop Carlos Masuke, toloveto wa masiku hinkwawo lawa hi nge taka hi ri na n'wina. Swiphiqo swa ku famba hi ri hexe hi sweswi hi taka hi hlamusela masiku hinkwawo. Hi nge ka n'wina varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini va bangela Pergamo ni lava kalaka va nga ri va bangela Pergamo na va kha va seketela emilongoloko leyi hi nga kha yi haxa masiku rin'wana kumbe vhiki rin'wana hi ri ka n'wina hi kombela swaku hi kombela ka Xikwembu leswaku xi ta hi pfulela etindlela ta ntirho wa siku ra namuntlha lowu hi taka na wona le ka n'wina na hi nge siya mahlweni ni leswinyingi. A hi khongeleni. Tatana Xikwembu xa hina, wena Xikwembu xa tintswalo, wena Xikwembu xa ku lulama, hi vito la hosi ya hina Jesu Kreste hi ta ka wena siku ra namuntlha ku ta kombela ni ku pfuleteriwa emapfalo kumbe miehleketo ya swilo leswi hi ta ku vulavula hi swona swa Nongonoko wa Buku Yini wa siku ra namuntlha mayelana hi tihosi ta ka Juda. Hi nge kwalaho Xikwembu hi kombela wena ku hi chela moya lowu wa ku ntsima ni ku hi nyika xivindi ni ku va yingiseta swi tshama timbilwini ta vona hi masiku ni minkarhi la ku nga heriki. Amen. Inkomu Halimambo hi khensile, obrigado ka n'wina hinkwerhu mi nga hi yingisela loko hi li kha hi khongela siku ra namuntlha. Ya hi ku ka n'wina hi tile vhiki ri nga hela hi vulavula hi tihosi ta ka Israyeli. Hi ku namuntlha hi ta vulavula hi tihosi ta mfumo wa ka Juda, leswi swi nga humelela enkarhini wa kusukela ka hosi Sawule, Davhida, Solomoni. Loko ta fa Solomoni mifumo hi yimbirhi, Israyeli na Juda hi ya vana, un'wana na un'wanyana a ti yimela a ti endlela swa yena hi minawu ya yena leyi a nga yi rhandza endhawini ya ka yena. Se namuntlha hi ta ka n'wina hi mi khomele etihosi ta mfumo wa ka Juda leti ti nga fuma kusukela nkarhi wa ndzhaku loko Solomoni a ta va a file, va ya vana hi mifumo ni maIsrayeli. Na hi ku ri ka n'wina vayingiseti vo rhandzeka hosini, leswi hi nga mi khomela swona siku ra namuntlha hi sweswo hi la ku sungula ku hi nghena mhakeni ya swona, hi vulavula ha swona eka vayingiseti hinkwerhu, hi hlamusela emayelano ni hosi yin'wana ni yin'wana ya ka Juda leswaku yi fumile emalembe mangani, yi fumile etihweti tingani, vito ra yona a yi ri yona mani ka tihosi hinkwato ti nga fuma, ta 20 wa tihosi kumbe 20 kumbe 20 ya tihosi ndzhaku ka Solomoni leti nga fuma emfumeni wa tiko ra ka Juda. Hikwalaho varhandzi vaseketeli va hina a hi ngheneni mhakeni hi kombisa leswi hi nga tanela swona emavokweni siku ra namuntlha ku ta mi nyika swona ni le minon'wini ya hina leswaku hi ta mi hlamusela swona. Hosi ya ku sungula ya tiko ra ka Juda
Rehobowamu loyi a nga fuma 17 wa malembe etikweni ra ka Juda. Hi yena loyi nga khoma yena ka numero 1 loyi a nga sungula ku fuma endzhaku ka loko va ta va ya vanile emaIsrayeli ni maJuda. Solomoni na ta va a file. Hi yena loyi hi nga khoma yena numero 1 le ka Bibele. Loko hi lava ku tiva swin'wana ha yena kumbe hi lava ku yingisela leswaku a zo a fuma emalembe lawa ya 17 na ku endleka yini, hi nga ya le ka tikosi ta ku sungula 12 verse ya 1 a 24. Hi tlhele hi ya ka tikronika ta 2 verse ya 1. Hi leswi hi nga swi kumaka lomu Bibeleni hi mayelana ya Rehobowamu loyi hi vulavulaka hi yena. Hi nge hi hundza ka yena Rehobowamu ya ka hosi ya 2 ya ka Juda, Abija yena hi yena loyi a nga fuma malembe manharhu ntsena etikweni ra ka Israyeli. Hosi leyi ya 2 Trejanu ntsena le a nga yi fuma i papayi loyi kumbe papa loyi. Loko hi lava ku kha swin'wana i papa loyi wa ku fuma malembe manharhu. Hi nga pfula tihosi ta ku sungula 15 verse 1 a ti 8. Tlhela hi pfula tikronika ta 2 13 verse 1 a ti 27. Doxi a sikisi hi kombela ku khomeriwa. Ha huma kwalaho hi nghena ka hosi ya 3 Asa yena a zamile nyana ku fuma swinuhela nyana etikweni ra ka Juda. Hosi ya 3 hikuva a fumile 41 wa malembe. Hi wona la nga fuma wona Asa. Hi lawa a nga mafuma etikweni ra ka Juda. Loko hi lava ku tiva swin'wana hi Asa ka hosi ya 3 hi nga pfula tihosi ta ku sungula 15 verse ya 9 a 24. Hi tlhela hi pfula tikronika ta 2 14 verse ya 1. Hi swona leswi hi nga mukhomele swona hi wanuna loyi Asa. Hi hundza ka yena hi ya ka hosi ya 4 Jashfeti yena a fumile 25 wa malembe etikweni ra ka Juda. Hi wona lawa a nga fuma wona 25 years yena Jashfeti. Loko hi lava ku kuma swin'wana ha yena a hi yeni ya buka tihosi ta ku sungula 15 verse ya 24. Hi tlhela hi kuma vakronika va ku sungula va 2 17 verse ya 1 verse ya 1. Hi swona leswi hi nga mukhomele swona hi Jashfeti ka hosi ya le ya 4. Hi hundza ka yena hi ya ka hosi ya 5 Jerohamu yena hi yena loyi a nga fuma 8 wa malembe etikweni ra ka Juda kumbe 8 years etikweni ra ka Juda. Loko hi lava swin'wana hi mulumuzana loyi a hi nga yeni ya cuka lomu ka tihosi ta ku sungula 22 verse ya 50. Hi tlhela hi cuka tikronika ta 2 22 verse 1 verse ya 20. Hi swona leswi hi nga mukhomele swona hi hosi ya 5. Hosi ya 5 na yini Azahaya yena a fumile lembe rin'we ntsena etikweni ra ka Juda. Hi lona leri a nga fuma lona. A nga zanga a qhuveka ni mifumo ya yena ku ya mahlweni. Swi mu helele ka 12 meze ntsena. Loko hi lava swin'wana hi yena Azahaya. Lomu Bibeleni hi nga khoma tihosi ta 2 8 verse 75 a 29. Hi tlhela hi ya ka tikronika ta 2 23 verse ya 8 a ti verse ya 9. Hi swona leswi hi nga mikhomele swona hi wanuna hi ya ka hosi ya Useti Athaliya yena a fumile 6 wa malembe etikweni ra ka Juda. Hi wona la nga fuma yona 6 years kumbe 5 wa malembe na rin'we. Loko hi lava swin'wana ha yena hi nga ya cuvuka lomu ka tihosi ta 2 11 verse ya 1 a ti 20. Tikronika ta 2 22 verse ya dash. Hi leswi hi nga mukhomele swona hi Athaliya. Hi ya ka hosi ya 8 Joasi yena loyi na yena a zamile nyana wanuna ku khomelela etikweni ra ka Juda. Hikuva fumile 40 wa malembe. Hi wona la a nga fuma wona emulumuzana loyi. Loko hi lava swin'wana ha yena hi nga cuka eBibeleni lomu ka tihosi ta 2 11 verse ya 12 a ti 12. Hi tlhela hi cuka tikronika ta 2 22 verse ya 11. Hi swona leswi hi nga khomile swona hi papayi loyi. Hi hundza hi ya ka hosi ya 9 Amazaya yena a fumile malembe yo ringana 29 wa malembe.
etikweni ra ka Juda hi wona a nga fuma wona. Loko hi lava swin'wana ha yena hi nga cuvuka lomu ka tihosi ta vumbirhi 14 verse ya 1 ate 20 hi tlhele cuvuka tikronika ta vumbirhi 25 verse 1 ate 28. Hi swona leswi hi nga khomele swona varhandzi va rhandzaka hosi ka hosi leyi ya vunove hi ya nghena ka hosi ya vudexe Azariya Ahabu Yuwazi yena lweyi a zamile nyana mnumzana lweyi. Loko hi phenhla maphepheni man'wani va munqomanyana va vula leswaku a zama vula ku a vuyelelisa vanhu mfumini wa vunene wa ka Jehovha Xikwembu a rhandza ku zama ku landzelela magoza ya hosi Solomoni. Loko hi lava swin'wana hi yena ka Sequent Dojanu la a nga fuma tikweni ra ka Juda hi nga cuvuka tihosi ta vumbirhi 15 verse ya 1 ate 7 hi tlhele cuvuka tikronika ta vumbirhi 26 verse ya 1 ate 23. Hi huma ka yena hi ya ka hosi ya vuonzi Jotamu yena loyi a nga fuma 16 wa malembe kumbe 10 ra malembe na ntlhanu rin'we etikweni ra ka Juda. Loko hi lava swin'wana ha yena a hi nga yeni ya buka eBhayibhelini lomu ka tihosi ta ku sungula 15 verse ya 32 ya 36 hi tlhele hi cuvuka tikronika ta vumbirhi 27 verse ya 1 ate 9. Hi swona leswi hi nga mi khomele swona hi wanuna lweyi. Hi huma kwakwalaho ka yena ya ka Azaya yena na yena i mun'we wa ku fana ni mulumuzana lweyi wo fana na mulumuzana lweyi humaka ka yena wo fuma 16 wa malembe na yena a fumile 16 wa malembe etikweni ra ka Juda. Loko hi lava swin'wana ha yena a hi nga kumeni tihosi ta vumbirhi 15 verse ya 38 hi tlhele hi kuma tikronika ta vumbirhi 28 verse ya 1. Hi huma ka yena hi ya ka Hazakiya yena a fumile malembe yo ringana 29 leyi i hosi ya vu13 kumbe ya vu12 ta vu13 hi yena loyi a nga zamanyana na yena ku a khwakhwatela a za endla 29 wa malembe. Loko hi lava swin'wana ha yena mulumuzana loyi wa 29 wa malembe i Bibeleni hi nga swi kuma lomu ka tihosi ta ku sungula ta vumbirhi 18 verse 1 hi tlhela hi ya tikuma lomu ka tikronika ta vumbirhi 29 verse ya 1 hi leswi hi nga swi kumaka swin'wana hi ya ka hosi liya vu14 mulumuzana Manase yena hi yena loyi a nga fuma eku nandziha swinene tikweni ra ka Juda hambi hi tikweni ra ka Israyeli a yi kona hosi yi nga fuma ni malembe yo fana na lama nga fuma Manase tikweni ra ka Juda. Ni kola tikweni ra ka Juda a yi kona hosi leyi yi nga fuma ni malembe yo fana ni lama nga fumiwa hi Manase hikuva Manase yena a fumile 55 wa malembe ka tiko ra ka Juda hi wona lawa a nga fuma wona 55 years Manase. Loko hi lava swin'wana hi Manase a hi nga yeni ya cuvuka lomu ka tihosi ta vumbirhi 22 verse ya 1 hi tlhela hi ya cuvuka tikronika ta vumbirhi 33 verse ya 1 ate 20. Hi swona leswi hi nga mi khomele swona hi papa hi Manase. Hi huma ka yena hi ya ka Amoni hosi ya vu15. Amoni yena a fumile malembe mambirhi ntsena etikweni la Juda hi wona lawa a nga fuma wona Amoni malembe lawa ya mambirhi. Hi hundza ka yena lomu ka Bibele hi nga cuvuka tihosi ta vumbirhi 21 verse ya 19 ate 26 hi tlhele hi cuvuka tikronika ta vumbirhi 33 verse ya 22 ate 25 hi tlhela hi ya cuvuka ehosi ya vu10 na 5 na 1 Josiya yena a fumile malembe ya ku ringana 31 wa malembe etikweni ra ka Juda. Loko hi lava swin'wana hi yena a hi nga khomeni Bibele hi buka lomu ka tihosi ta ku sungula ta vumbirhi 22 verse 1 22 verse 1 hi tlhela hi cuvuka tikronika ta vumbirhi 34 verse 1
hi leswi hi nga ta swi kuma swin'wana swa vufakazi hi bava Josiyasi ku fuma ka yena hi malembe ya 30 hi yun'we. Hi tlhela hi ya ka hosi ya Uchume na Tlhaina swimbirhi hi nga Dzasete ka hosi ya Udzasete Jowahazi yena hi yena loyi n'wambuyangwana a nga kala ku fuma swinyawula etikweni la Israyeli la ka tikweni ra ka Juda hi ku a fumile tin'hweti tinharhu ntsena hi swi tin'hwetanyana leti a nga fuma tona wanuna loyi. Loko hi lava swin'wana ha yena hi nga pfula tihosi ta vumbirhi 23 verse 30 te 34 hi tlhela hi pfula tikoronika ta vumbirhi 36 verse 1 a te 4. Joakimu i hosi ya Udzoju leyi, hosi ya Udzoju ke leyi. Joakimu lowu a nga fuma hi malembe yo ringana 11 wa malembe etikweni la ka Juda. Loko hi lava swin'wana hi papayila hi nga kuma tihosi ta vumbirhi 23 verse 74 hi tlhela hi kuma tikoronika ta vumbirhi 36 verse 5 a ti 8. Hi ya ka hosi ya Udizanove Joakina yena hi yena loyi na yena hi nga mun'we wa ku ka a nga fumanga ku fana na van'wana, a nga fuma ku fana na hosi leyi humaka ka yona. Na yena a fumile tin'hweti tinharhu ntsena hi wanuna loyi wa Udizanove Joakina. Hi tin'hwetanyana leti a nga fuma tona se ku huma ka yena ku ta nghena ehosi ya ku hetelela ya uvhinti kumbe ya umachumambirhi i nga Zedekiah a fumile malembe yo ringana 11 etikweni ra ka Juda. Loko hi lava swin'wana ha yena na wanuna loyi hi nga khoma tihosi ta vumbirhi 24 verse 7 te 25 hi tlhela hi ya khoma tikoronika ta vumbirhi 36 verse 10 a 20 hi kuma hi vuya laha hi ta kuma ntokoto wo hetelela hi tihosi leti ti nga fuma endzhaku ka Solomoni ta 20 etikweni ra ka Juda. Hi kuma leswaku a ku fuma ka hosi Joakimu hi yena wo sungula na va Danieli ni van'wanyani va nga khomiwa va ya etikweni ra Babilona hi xibalo eku ya komperera xibalo. Loko hi lava swin'wana hi sweleswo tlhelela ku khomiwa ka Joakimu na Danieli ni xitshungu xin'wanyana hi nga pfula Danieli 1 verse 1 hi leswi hi nga swi kumaka kona swa ku swi hi kwela yini hi timhaka ta ku khomiwa ka wanuna wa Udizanove ni xitshungu xin'wanyana va yisiwa etikweni ra ka Babilona. Hi tlhela hi ta kuma leswaku hosi yena Zedekiah loyi nga yena wa ku hetelela wa ku fuma 11 wa malembe etikweni ra ka Juda hi yena wo hetelela ni buthu ra vanhu lavanyingi va majuda ku va khomiwa va yisiwa tikweni ra Babilona va ya komperera xibalo xa leswi va nga hluliwa hi mifumo leyin'wana ya matimba swinene ya le Babilona. Va va khoma va va tsindzirisa ku va yisa kona entsindza etikweni ra Babilona ku ya tshama va komperera jele. Swi endlekile swoleswo ka loko Jesu a nga se tswariwa hi lembe la 586 hi lembe leswi nga endleka hi lona. Loko va endlile swoleswo va khoma vavanuna lava ni xitshungu lexi va va yisa Babilona hi laha va nga sala va deliza eJerusalema kumbe ku n'wi yisa eJerusalema swin'we ni thepela ya kona ya Jerusalema va hisa va nya tihanya lava va ku fumiwe ni Nebukadnezari. Hi vona lava va nga endla tihanya ta ku fana ni ntoleto. Hi leswi namuntlha hi nga mi khomele swona siku ra namuntlha ka longoloko wa buku Yiri Yini mayelana hi mafumelo ya tihosi ta ka Juda ta leswi ti nga fumisa swona. Hi nge loko ku ri hina hi ri siku ra namuntlha ku dya hi ku engeta ti dya ti ya magoveleni hi ta tlhela hi va swin'we ka Van'wntlhanu lowa landzelaka loko hosi ya hina Jesu Kreste a swi rhandza. Kambe na hi ngeselela ku fika kule hi kombela le ka vayingiseti ku hi ya hi tlhela hi ya le ka tatana
hi ya kobonga hi nkarhi lowu a nga hi nyika wona wa ku hi vulavula leswi hi nga vulavula hi swona hambi hi mintokoto ya mayelana ni tihosi ta ka Juda hi ku hi endla xikhongelo xa ku hetelela xa ku bonga hi mintirho ya siku ra namuntlha. A hi khongeleni varhandziwa vo rhandzeka hosini. Tatana Xikwembu xa hina, wena Xikwembu xa tintswalo, wena Xikwembu xa ku lulama, hi tlhela hi ta ka wena la vumbirhi hi ta khensa nkarhi wa wena loko u nga hi nyika wona wa leswi hi nga kombela swona loko a ri kha hi sungula. Hi nge sweswi hi fikile emakumu laha hi nga lunghisile ku vulavula hi fika kona. Hi tlherisa ntirho mavokweni ya wena swin'weni ka n'wana wa wena Jesu Kreste, hi tintswalo ni kurhula ni ku kwetsima na hi kule ka wena Xikwembu. Hi hlayisi fika hi n'wanyamuntlha ni madyambu ya kona ni vusiku bya kona ku ze hi ta vona siku ri landzelaka hi tintswalo ta hosi ya hina Jesu Kreste hi laha ku nga heliki. Amen. Na hi ku loko hi ku amen hi le khensile le ka n'wina hinkwerhu hi tlhela hi ku lexi hi nga xi siyile ku mi leleza xona hi leswo loko ku ri ni swiphiqo leswi swi nga ka swi nga mi nghenanga khwatsi eku vulavuleni ka hina mi nga swi twisisi, hi vutiseni swa ku laha ko karhi a hi ku twanga hi ta tlhela hi ta hlamusela a swipfaro swa hina swa tihofisi ta hina swi tshama ti pfuriwile. Tanani mi ta vutisa loko ku ri ku a mi swi twanga varhandziwa vo rhandzeka hosini, ni loko mi nga swi tivi hi ndlela leyi hi nga hlamusela yona. Loko u vutisa ku hayi mina hi mhaka ya Zadakaya ni swi tivisi swona, hi ta ku hlamusela futhi leswi ka u nga swi tivisi swona u swi tivisa ka swona laha ka ndhawu ya ku karhi a nga endla leswo karhi swi nyingi swi nga endliwi hi munhu Zadakaya ku zo u ta twisisa leswaku hina hi vulavula leswi hi swi tivaka hi yena, leswi hi nga tsaleriwa swona hi yena, leswi hi nga hlamuseriwa swona hi basiseriwa swona hi wanuna loyi wa wu siya ku hetelela tikweni ra ka Juda. Na hi ku le ka n'wina hinkwerhu ha mi rhandza hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste hi laha ku nga heleki. Amen.